بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maremu Allah subhanahu wa ta'ala wa tigana, wa mamana, wa kufana. Allah kebe do mamanden do kufanden do tiganden po timmanten da fo logonten gan xawa. Wa sallina Allah faren maxa, a di dunkonun di sahabanu. A ro sere su ga sabati daga killen kamma, a ga kande ti kandeyen ŋa, katta laxara kotan ŋa. Wa Allah ɲagana subhanahu wa ta'ala rabbul arshil karim, bi asma'ihil husna wa sifatihil ula. Illa lagana barke ro taxo kudi. Illa lagano jidi limana gan kaxo, a ro danxanaxu, a ro xalasi, a ro tuwaxu mun nahante. Na timme moxo sire ɲaŋo dangani fi dunya wal akhirah. Na hajunun jara gundon do bangeyen di, na saha ro suhunun di, na saha dumante ɲaŋo dangani. Amina ya rabbal alamin. Ken palle maremu, o darsunŋo kitaben di, a ya gani التبيين لدعوات المرضى والمصابين. Ken ŋa digamunu duwanŋun do finkonnun kamma, kubenu jonginten ŋa, watinten alhalan ŋa. O digami kamma, kelli kitabe ke jonŋarun ŋa. Dingira kebe kitabu ngume hafidahullah, a ga ti ما يرقى به المريض. Finu benu gan xawana watinten masatay, mona jaratay. O digamu ken pollaxe kamma, moga ɲimana, alhamdulillah. Ken palle, o ri digamu hollaxe tanaxa kamma. A ya gani tangay fonu kubenu gano, kubenu hadamarenmen gan xawana du tangatiya gelli korten ŋa, a do yaxen ŋa, a do hasidaxu. Shekhi ŋa, hafidahullah, a ra Ibnul Qayyim digan xanno lidi kattoy, a ga ra sabu xoru 10 raga, na yirigi kitaben di, nanti kuncabunu 10, be gana dume kamma, an ga ra du korosi tiya, an ga ra du tanga tiya, ma Alla ga ra an kisi kusoro buru masibon ŋa. A gani korten danan ŋa, ma yaxa buri gume, ma hasidi, ma kentana, fofo ga torondina, ma Alla ga ra an tanga gelli masibon ŋa, yella Alla ga no tanga. O digamu kun xa kamma, o digami hanan kamma, nan digamu hillandin kamma, nan digamu sikkandin kamma, nan digamu naxatandin kamma, lenki bi hawlillahi wa quwwatihi wa tawfiqihi, awa digamunu karagandin kamma. قال الشيخ حفظه الله، a ti السبب الخامس، a ni sabu karagandin ŋa, gelli sabunun ŋa, hadamarenmen gan xawana kubenu wutu, kudo ke dangani a na kisi korten danan do hasidin do dabari gume su masibon ŋa. O billa garo ni noxondi, o na me simmandi nanti sabunu ku xa hinanto na xarna tan, o na to, o na dangay. O digama kamma nanti gelli gelli duwanŋu kubenu shekhi ngara ko gelli masandu ku duwanŋu ŋoton xawani tanga, o na gollitiya. Haqqatin to maxa nan ton cigi ke su ya, mona meterin kay wa illa al asl, on xawana meterin tirindiya, o na meterin ka, ma o da tanga ba, mo ma tanga, kudo ke dangano, o na katu birene ta, a na ro bire noxondi. Wa illa hay ɲana tan, o wa birene, o wa hinu mukku, o wi xaranŋa, xa gollen ta ɲina noxondi. O ra ko nanti tuwaxun xa manan pekenŋa. Tuwaxu mana be ga yi, jakka be ga yi, baliyo be ga yi, a su ni mani xa nan golli ta yani. Tuwaxun ŋa daga golle ga ntari tan, ken paxati rubbama a tuyin balaxu ɲan pasa tuwenŋa. Idan, xoron duroxota madama Alla ga ra maxa gemme ɲaŋo dangani. Alla ga ra tawfiqe ɲaŋo dangani. Alla ga ra sabatiye ɲaŋo dangani. Alla ga ra kande ɲaŋo dangani. O ga katu taxunu. Na tuwaxu ke raga na muru na kita, xoron maxa sangatay, o na raga to kittun pilley. Hinuwani hi buccunnu, xa keta tuxatan Alla na maxa gemme ɲana ko dangani an na sabati kamma. Hi xoto he. O suwa ken tu nanti hi xoto he. Xa keta nan cabati kamma maxa gemme ɲani. Man nan duroxoto Alla nan maxa gemundi. Illa Alla ga na maxa gemmen po timmante ɲaŋo dangani. Idan a ti asbabul khamis, a ga ni sabu karagandinŋa. Gelli sabunu kubenu an gan xawana wutu. Kudo ke dangani an nan kisi masibonŋa. A ti faraghul qalbi min al ishtighali bihi wal fikri fihi. A ti ke masibo be a ga taxanŋa, ma masibo ke be yimme ga ma taxanŋa. Masalan, Alla kitay subhanahu wa ta'ala, nanti i tora ɲogo taxanŋa. Ma hani a ma taxanŋa, xanda mugu nanti tora gumu ɲani. Shekhin ti an nan duroxoto, an nan maxan paxalen sugulatay. Maxan paxalen laxa nga sugulanti ken xibare. Bi maana, haqqadi su an ken cimmeni xibare ɲay. An na yogonu ɲiniya. A sikkanten pa yoga nanti me bi korten dana ɲana rawi kortene. Kita fofo ndambinne gana ɲatan, a haqqile na daga ken gaman kama. Na xo sasan pagara ro an paxale karanga taxun. An ga na fo binne wari, an na simma kaman. An ga na fo xulle wari, an na simma kaman. A di ke yimman buronta watte ke. Maxa ken dabari. A xata bakka ɲin xolla ke da, an na katu birene, bire be a ga daxamme ga noxondi. An ga daxammunu. Xa an ga na tan kinna ke ɲa ro nan paxale ke di ke da, haqqar su an cimmene ke ɲa yi, an cimmene ke ɲa yi. Alla ga mande mari nan toro. A na kiɲana dingira a ga ma ɲakka noxo ke be. A nan tintondini ko to hay, katta hay, Alla te ŋa bakka ke be ya. Idan maxa du sugulatay. Maxa ken daraja kinay. An palle ko yay, an na ɲa ko himaɲa. Hara gana ŋa tu nanti haqiqa ɲana wono, xa maxa du sugulatay, a na kiran ki ŋa na taxu an cimmina yay tan. Manga mungu da ɲimmey. Yogo toxo ke simme a di ma ga ra accident dabari. Yogo lagaru ŋa ga na saxu anta hoho walla ganta ga simmene ke be bane. A ra ken kon su bonon da maxa. Lagaru ŋa yogo ga na hari yitten pa na mani xa walla, ke be ga haqqile kirana ke ɲa walla. Maxa sugule tay. Abu konko bakkan paxalen, a xote ni xa tan nan duroxoto. وأن يقصد أن يمحوه من باله كلما خطر له. An na ke daiman, an na ke xerexera an condo mendi. Nanti a ga na ri n paxalen haqqar su na xata bakkanu ŋa, nan maxa du sugulatay. A ga na ri ta boyni, seytane ma ɲa, a nan cugulana hikeya. Hara ŋa na lay du mungundinay, a nan putu katay. A xa wan tampindini. A tan nan duroxoto, an nan maxa ken kille kinay. فلا يلتفت إليه. An nan maxa an palle koyay. Maxa hay. ولا يخاف, an nan maxa kanay xa. Nan kanay buru xa, a na masibo ɲaritin. Yogo hay ma korte. Xa ri yin kolla ɲa nanti di korte ya. Ken ɲan tuxa maxa maga fatin. A na sersu ma korte. Xa na maxa yin kolla kayta. Nanti, ke a no ga na darsu ŋo nta su kondo xarangani. La na ŋa na hoko yogo da ŋa nta ŋa na xusa simma nanti ke kundu ken kote gara ke be wara ya ni ke a na xusa ri haqlendi. A na kempe. Wara ko nanti Alla kitina, yalungun kampina, hanken gilliya, yittu ila akhirih. Idan an ken da ketu, amma ketu ba duna telle amen, duna ken da sikimen. Idan maxa simma nanti keta an ga kubenu muku ira ta, ita xange ma ho ho ɲa ŋa alhamdulillah. An cire ɲan. Maxa do sugula tay. A bogu bakkan kilundi, an na duro ke domindi, an na du masalangundi di ke, nan tan ken cahante ɲani sere surantan torono illa Allah, illa Allah ga no tanga. ولا يخاف, an nan maxa kanay. ولا يملأ قلبه بالفكر فيه. An nan maxa n condo men pakati ken piya. An ga ke ɲa ra ga na du maxa, hari be ga na ŋara wotini kari kende hiyanay. Kari sunonte ɲani. Kari sugulante ɲan, an na maxa ken dabari. وهذا من أنفع الأدوية. Ibnul Qayyim rahimahullah di ken na gelli saharu, jarandi fompo kallanŋunto ɲa yi. A ho nahanto ɲa hay ke. Na bogu bakan kilunŋa, na du tumandi lew, na du dahandi. A di ken na gelli saharun po, bo kallanŋunto ɲa yi, i ho nahanto ɲa yi. وأقوى الأسباب المعينة على اندفاع شره. A na gelli sabunun xa ho xore ɲa noxondi. Ke be gan di mana an ga katunu ke bone xatana bakka du kamma. An na maxa du sugulatay. A ga ɲiganden bonondini, a nan xenqon bonondi, a nan minnen bonondi, a nan poho dambini raga, a na bononda maxa. فإن هذا بمنزلة من يطلبه عدوه ليمسكه ويؤذيه. A ta misalen naxo, sere be a xonne ɲa ga murunu, an na munanti a xonne yogo haya murunu debendi de. Ala halla gana, nan toro. An da muga, xamma wari hina, an da mani xa? An da muga, nanti xonne yogo wanken togarini, a wa murunu, a ga duroxoto ke suni maniya, i ga lagana moxo kebe, i nan toro. فإذا لم يتعرض له ولا تماسك هو وإياه. A ti xa an kaman ga na do tuma, nanti boy na ge murunu, o ga na ge mbirambi wona xurante. An da buga an kilundi. An na xara digame ke ham. An na mugu nanti kari wadi mbattenga, a inka togarini. A ɲoŋontiri katinka, ala hinkara gana. An da ke mugu, أليس كذلك؟ A di xa an ta ɲimme dangani basun tadi. Alla gano yaxu ɲa naxato Ibrahim, wona mani? Wona xurandi, an jokki dan gollenŋa. A ta misalen bay ke ɲa. بل انعزل عنه لم يقدر عليه. A ta ŋa man pakle kiraga, an ga na an palle ko, an ga ti basun tadi, o ga na mi wari Ibrahim, wona xurandi. A ta n kuta jokka an gollenŋa. A kamalla wa ɲana sino man wa murunu xa me wari. A ra ho bonondanga ken noxondi ba? A ta ma ho bonondanga. Amma kana tangana palle ko ya tang, an na ɲina hi ken daga n toro nan jokka an gollenŋa. Me banken daga, masha Allah, tabarakallah, an da hi gabe ɲa ken noxondi. An da kama ɲa xen billa ga ɲana mani xay. Naxato. Wa rubbama hi mamma wara an ken na mugu nan ta wa murunu. Ken palle xara Allah mugu nan ta kara xadi. Amma hara wari wo. Ke dangi a du sugula ke ŋa ke da, an da mugu nanti kare wi murunu. An xosa taxu ke da, an da du sugula ke ɲa yi. An ke na du sugula ke ŋa sino kare ken palle ta kara. Aranci no kara gin cuburon da maxa, ken palle ti mani? I ta kara. An ken do ke konta, an ke si ma ya ma tuman, a ya ma tuman an xota an ken. Wa rubbama ke ŋa kara i ma tuma, an ken babiri nan paga tore. Wa rubbama imme a kara ma mugu, a masalan, a kara ma mugu, nan ta kara. Ma i raga wa kaso ŋa, ma mugu nan ta wa kaso ŋa, xa an ken da wa me har kumbani. Ma ken palle ti wuci late, ma duna gala higilli, an na mu nanti kari mani. A kara ma hitana. An ken da mbiriyen cubunondi, an da keran kilundi. ومع ذلك mani, a maxa batte toxanga. An da ma me wari, xara Allah ya fu su bononda maxa. Idan an da wara gar ke bi ɲaŋa. Sheikh inti Ibn al-Qayyim rahimahullah, a ta na maxa du sugulatay. An na bogan pindi, بل انعزل عنه لم يقدر عليه. An ga na an palle ko yayi, amma an pambira maxa, a ti an ta kiyena ŋa maxa du tampindi, Allah de mandindi. فإذا تماسك, bire ke be ke ta xa ga na me ŋari ke ta. Xa yaxu ɲa naxatoy. وتعلق كل واحد منهما بصاحبه حصل الشر. Bire ke be xa ga na me ŋari, Allah kita kita xara me wari kotambe. Ken paxari xa ɲaxami me di. A di ken paxari bone ke be ga ɲana na ɲa ken kotay. Xa yoddo ken kota ken kane maxa dunŋa gan cugulana. Boy na ma wari. Maxa dunŋe ke be an ga nta walla a gan mani xa. A gan cugulana. Maxa do ke ŋa. Bal hadamarenme. Tuwanun ti, nan kanu kanne yogo, kanne yogo ken hadamaren kanne ɲa yi. An na mugu nanti, masalan, jarin tollo de be ke da ŋa kanna. I di ke kun hadamarenme ŋa kanna ke. Wa in kana hadamaren cagu, ke xa yimme noxondi, hadamaren cagu, hadamaren cabatinto, i kanne ken ta latun moxo yogo di. Yo an ke ŋa taxun masalan Amérique yere, Masjid Salam. An na mugu nanti modi yogo, a wo karay, a yaxentaŋa, a torontaŋa, ma ke ɲa yi. Ma sere ŋa na yo kara, Allah wa sere ŋa la yere. Allah nta walla, Allah nta sere muku yere. Te bi gara hin ko an xusa kanu, he, an ti ken toxo ŋa ra de, an ga na ken toxo ŋa ma xora, ma gari hi ɲaŋoy. I di هذا من الشرك الأكبر. Ken na gelli hilla kappe xore ɲa di. Boy nan ken bagara sembe a kini ke, sembe ke be an ta ho ho maxa illa Allah. Hu be ga an ken do kena, kena an ken muku kam moxoy. Ken an ken ŋalla kam moxoy. Hu be ga nta muku, a ga nta ŋalla. Ken nan torono kam moxoy. Idan, ku hi kannu yogo na ken ni xembarandange ɲa yi. Xa Sheikh nda ti an na maxa kanay. Xa bire ke be xa ga na me ŋari, xa yaxu ɲa ɲaxatoy. A di ken paxati hu be ga ɲana, a na ɲa. وهكذا الأرواح سواء. A ti yonkinun xa na ken moxoy sumbana. فإذا تعلقت كل روح منهما بالأخرى أديم القرار ودام الشر. A ti bire ke be yonkinu ko na ga malimiya, ko masala al anan ken da yonkin taxu ken kamanga ke da. An cimmina kama ɲa yi, an dan pin suɲa ke ɲa yi. A di ken paxati an torene bane, xa ŋa na baga maxa, ken paxati an tanta torene ma bire ke be xa ga na me ŋari yan, xa ga me ŋara an ta ho ho ɲana ŋa. Xa an na golndalle maxunu ke maxa yi. حتى يهلك أحدهما. Mi du bana be ga ra bane laga na halakini. Idan, a ga ma ŋari, a ra nte ho ɲaana ŋa. Idan, an ga ma ŋari maxa karay. A ga ma mugu, a ra nta n torono. Idan, an ga ma mugu, maxa mani xa, maxa kanay. An bire ndabari, maxa qima kini korten dana ki, an ga dangini. Man pasindi ki, an ga qima kinne buru a ga dangini haqqen. Maxa ken dabari. فإذا جذب روحه عنه. A ta an ga na an condomme ke raga, an ga ra latondi bakkay, وصانها, an da raga xa na tanga, عن الفكر فيه, an da tanga bakka simme ŋa kaman xibaren noxondi, والتعلق به, amma du ŋa an condomme ke ya jongina kaman kamma, وأخذ يشغل باله بما هو أنفع له، بقي الحاسد الباغي يأكل بعضه بعضا. A ta an ga ma ken dabari tan, an ga ra an kilu ke raga na ro ho tana di kebe ga nahana, an cugileti hoy kebe, an duna ro laxara xeeri ŋa noxondi, ma kebe na hangan dangana noxondi. A ti an na walla nanti hasidi ke, a yimme hayduro ga na gadu kambunu ta, boyni hasidi, tuwano na kyawo ke ti, فإن الحسد كالنار، فإن الحسد كالنار. I ti hasidaxu a na xo yimbe ɲa yi. إذا لم تجد ما تأكله أكل بعضها بعضا. I ti a ga ma hon kita a ga kebe yigana, yimbe ŋa ma fon kita a ga kebe sorono, a ga kebe bini, a na mani xa dabarini. A ni yimma binta maxa ɲeme. O ga na suwalli ti yere, o ra komben paga suwa ŋa na yimbe lay. Ken baxati o ma ho saxa kam, o ra wara kunduyi. A kumina, a na kumi, a na kumi, a na kumi, maxa ɲa kam moxo. Maxa ɲa karati, ma na ɲa kaman kullen ŋa. Lemnu nari na birin biradi na bogu. Har bane nta ɲaana, mi gara ɲa tagu manci siren ŋa. Idan, an xa na kunda, maxa qima kini an pasidi ŋa, a ga dangini haqqe ni buru. An na xuta sugula an pasidi ŋa. An ke ŋa na yan kan nan cimmi nan pasidi ɲa yi. An ga na yan moto nan cimmi nan pasidi ɲa yi. An ga na yigi nan cimmi nan pasidi ɲa yi. Awa, an bagara qima kini de. Qima bugayya. An pasi, an a toxo, an korte ndana ke xa qima bugayya. A wara yimme na du kambu, an ɲi haqqar su a ken nan cimman ke ŋa, a ga du bittana. An ken nan maxa ɲi haqqar su an ke ɲa ga simmina ke ŋa, an ga du mani xa, an ga du torono. Yela la gano jatun cabatini. Ke kunu yet nanti digame de, man nan golla diya. Ay nan dari na katanga jimmulle, ma yigandi moyente la kembe. Man nan ɲonki ke ga jaraya. An nan maxa tamu kinay. An nan maxa dungi haqqar su a gan cugulana. An ga na du tuxa maxa tan, a nan bonondi. A na xo masalan, seytane ga sere be waswasa na sallen noxondi. An ga du xo seytane maxa an ke ntaxa sallini. An nan ŋuyi ke su ɲaana salle jirage ndo, salle joppa, a kutu, salle joppa, a kutu. An pa ɲini birene kunday. Xa an ga nan palle ko ya kita. A ti an salli ke kuti, an ti o ke a ga kuti, men ba sal na lenki salli jintinga. An jalli. Kumana ri xarata kuti ya de, daru xa xallen kuti ya. An da ga lingande me xaso me xalle laga an na bonondi. A ri xadi a ga na tamba yimme na ŋalla. A ti ke na hanta ke a ni halle ko ya ŋa na daga. Xa ke da tan ke na ŋa na an sikka tan. A ti an salle ɲankuti. Amma a ti amma ti amma ha a toxo, amma harami kabari yen dabari. Amma ti Allahu akbar. An ke n xusa bogu mu man daga salli ji ɲa raga xaralli. A ken ta amma takbir ɲa dabari. An ke n bogu mu man ɲa an da takbir ke toxono. An daga rage. An ga ke xara an ga rage ni. An cikka he korita an jin xanti ŋunondi. Allo joxe nda an da jinne do duya xadi. He an ga ken noxoni xara an cikka. Korinda daru salli hanan calli. Ken ay tini five star hotel ɲanan ke ŋa. Ay taxunandi a ke da ma laxara kota. Wo xaramoxonu wo konu da i tira yogonu wari haramun noxondi. Subhanallahi alazim. Umran bane lernu tamma maruta. Nan tawafu bane. A ga na ri, a na ro haramun noxondi. A ga na bane dabari, a na yille bakka xadi. Lernu tammi taw, lernu tamma ko tawafu. Tawafu mu manta dangi 30 minti di. Lernu tamma maruta. Wa sababu kullu waswasa ɲanay. A ga na ro honne tan, a na sikka na di salijintiya, ke jama xora, a na boxa, a na daga, ke joxi gabi, a na sigi layninga, a na rage xadi, a na ri, a ga na ro honne tan, a na yille sikka na xadi, a na bo. I ti lernu tammi, hadamaren bane, a kori mani xa dabarni, a kori tawafun dabarni nan dugutay. Subhanallahi alazim. A watte ŋa ra benu kita hitanani, an ga na hoho ko a na hasarni ho bure ɲay. Maxa wuɲi. Hadamaren me salaf nu ɲi ha kono, i ti jarande ma dangi hadamare birenu, an na, ko an nan pami boga hin yogonu maxa. Haran kan ɲimmeri, maxa tanga ɲaxenterin kan hodambe de, ko hodambe, an ti mani, ma ken dabari. A wara i mananti ke, a to, i ro kun kayni naw be taro i mentiya. Dunya ko amma mugu. Suf at-taghaful mana gabe ɲanay. Ho ana sire ɲani bire noxon. Xangi ŋana ta ɲaxi ŋana kalima su ko an ken na hasarina. Mangara tombe lay. Alla gamande mandal na tombe lon hoya. La, la, la. An palle koy ku digamu go di, mana yimmenta kuya. Ay, awa telle. Birenu ina ho a koro kuy na mbutundi tan. An na wara wo huhu yogo. Huhu be mamugu. Ana dorno maniya. Anti mani, ana ken koni, an na giri, an na daga, an na tawara yaxira, ana anke mamugu, aman mungu dai. An palle koy ay. Awara huhu no ngasiri. Ada, an na wala birenu. A ga na huhu ko amma terinka. Ay mena dangire. A ga ra tora kundu de. A daga xara na huhu tara go xara nari. Amma hay, a na huda, a na ra siga antandi, anta maga wure, maga teringa. Ke so hay wa murnu. Kira ko nan dangi bagara ke niyawo. Gelanga na haqqilante, an bagara niyawo. Bona ga ɲi ho, a ga na ho ko su, a ɲi kan beri ta hana kiya. Xa ho anta maxa. Ke ha muruna maxa kille kinai. Maxa kille kinai. Bire ɲani ke, hadamare me kene moxo nambe yogoy. Anta ɲini sagondi. An xa maxa bogan cagondi an ga kappa kamanga. Idan, quruna, tagaful mana ɲani. Kan Imam Ahmad ɲa konno. Ati jamun cunta dangini hadamare min na ɲi bire no an ga n toron bihindin honne. Hadamare min xara maxa toron gile ho da mballa ha mukwa. I ga ra ho konan ke ndalla ha mukwa. Wa dalika moxon tando bar sere be ga ho konan da gari na konan dangane. A kamalla ga na babi kuta na iga. Kende ɲa rosunde ɲande. Sere be ga na ho ko andari na konanda. An ga n koto su ken laga na babi ku. An na iga maxa daga de. An na babi ku ke an na. Boy haranga na warari na gadi. Maxa dunge ga na ho konanda soronga konan. O go xalengi. Subhanallah, hadamare me lampunte ɲan. An ga ma ko dan nan toro ke kini ke da ga ho ko an na rari. Ina garen ko, i ga ma kebe ko an na ka hay. Ana sorom, an ke se ma soro ku tamun tiya bay. Xadi ga mun an ke bara xibare. Mange se ma hadamare mu tamun tiya. Golle ɲana hadamare munga. Maxa dunya nanti digam. Naam, soronga ni ga digam nan xibare. Kampal mami digam be ga makki ɲanga. Ira ko aman toro, an ga n xibarunga. Nasi ma afiya nan na maxa du bita kenga. Xanke ɲimi na xoto du bita. Yogo na xoso yogo wuta na semeni. I ga na ho ko anda na kiyandinga. Ya hada maqul? La, la, ya la. Hada laysa aqlan. Maxa ke dabar. Idan, korte ke xaro hasi nuku xa kundan palle koya. Du dema, ɲimmina lu dema. An na lo hindi kebe ga nahana. Daiman, lo hondi kebe ga nahana. Maxa duro hondi kebe ga nta nahana. Ho wa ho gabe dabarni bireyende, o suni hadamare muɲay. Ano sugulana xa hubana ita. Ano sugulandi, anan tay mun bonondi, ana londi masibo yogodi. Subhanallah, yogoti, ati do yoga ɲi domi wuci lati, barama sikadi. Ati yoga danginten kusa kalima yogo tan. A da danginte ɲande, ara kalima yoga ko. Kari, na xota digame yogo, har diga timmante. A dari sikkanda kama noxodi siro 15. Siro 10 man me? Al siro 15. A kaman toxe ŋi sonno men. A ta bane kebe gara ke ga ko de. Kota gara Allah kita, Allah kita insaha. A xusadi kati ara kari jakka di kari. He, an xara ɲani kari. A dira ga, a tari xadari moxon su bonondi xadi. Ari nimisi ni sino 15 ke ga su noxondi xadi. A ti da hayi kora tuni kini mani hadamaren dambe. Wayi ke gara ke yimme tu. Sino 15 anda problème li sonno mendi. Alli xarandi nimisi ni ke sino 15 sudi xadi. Boy na gari sikandi kebe di. Ay malli xadara kaman jakki na jakki. Ni na ko aga hisru benu ɲani halle, aga hube ko ni halle. Te ati sasa. Ke sino 15 be ga dangi ke keta. Kari ga na wari intala hina hayni. Kari ke sasa ikira mani ga na hakita ke. Suf, wa hada kathir fi hayatina. Yogonu kiɲe laxara, ido yogonu problème nu kiɲe laxara, na mo ɲangiya. Keta laxara kora, subhanallahi alazim. Allah nan cigindi. Corona do tumandi. An ga na lenki sere maɲa de, lenki sere ken ken hadamaren na moy. Boy golle nta soroku. Soroku, sakari ina le hoya maxa. Ina ri ina holinge go kinanga. Ina hoyo go wuta maxa. Ila la garo al halan ciro. Idan ku hasidinu wo, ku kortendano wo, ku xibaru wo. O maxi, o maxa tamun kiniya buru. O maxa foko silli kama buru. Xorono halle koyya. Irante ho dabarni. O ga no halle koyya tan, o ga ten katta Allah ya. Ma Allah garo tanga. Anta tegene katta Allah gan to kono. Xa an ga na te kati kunga keta, an bay do tampindini. Yalla Allah ga no hala hala ciro. Yalla Allah ga no ta yembu nga kube no ga tegene katta Allah. Adi asbabu sadis. Sabu tumundi ke. Al iqbalu ala Allah. An nan jonkoy Allah ya subhanahu wa ta'ala. An da wari, a ga tan nan palle koy kuya tan na mani xala bari. An nan jonkoy Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ikhlasu lahu. An nan gollun xalasindi Allah da. A da bari tan nan tuma. Wa ja'lu mahabbatihi wa naili ridahu wal inabati ilayhi fi kulli khawatiri nafsihi wa amaniha. An na Allahu azza wa jalla dunŋe muriye. A ro Allahu azza wa jalla ɲaxaliye. A ro Allahu azza wa jalla tintoye. A ro a batiye ila axiri, a tan na kuɲa ɲa honŋa kebe gan cugulana. An na kuɲa muru, an nan condomen cugulandi, an na kurati keɲayi. Tadubbu fiha dabiba tilka alkhawatiri shay'an fa shay'an hatta yaqharaha wa yughmiraha wa yudhhibaha bil kulliya. Haydara ma hamude. Ibn al-Qayyim, Cheikh ɲi me hagara diga ngabi a bugano, Cheikh Abdou Razzaq. Ibn al-Qayyim na diga ngabi a ko, digamu ko, kena ma digamu ko birenu, an a wa xala samana. Ano mani xay, a ti bire kebe an ga na an condomen laga, an ga ra an condomen laga, na sugulati mani xay, ti Allahu azza wa jalla linŋo. Amma sugulati mani xay, soro linŋo ŋa. A ti, an na dan xarawo nanti hoyo ga lini katta, ken ni mani? An nan condome ke raga, an na dampundi, man na tirendi fondi, kebe gan condome ke a na hana. Maxa an tan nome ke ro hodi kebe, a ga ntan condome mani, A ga nta na, la, a ro hona, ka ga ti تدب فيها دبيب تلك الخواطر. Yani ku hinu be nu ga ri nan conno meni. An nan duru xoto ɲa finŋa kebe ga ni xalasiye ŋa, a ro batiye ŋa, a ro tintoye ŋa katta Alla. شيئا فشيئا. Fonne, fonne. حتى يقهرها. Ma ga ran conno men laga na mani, na su kura lew. Maxa dunŋe ku ho bura ga ri ni ga n conno men kuran la. Xa xalasiye ke tintoye katta Alla. Ku ɲa ran conno men honne honne. Ma ga ran conno men cura ga na mani xa. Na su raga na kura. ويغمرها. A nan conno men ke xa raga na birandi xa. A na raga, a na sangallu. ويذهبها بالكلية. A na ku yi buru benu ga an conno me ke, a na ku su raga, a na boga an danŋa ni an conno me ke noxon di. فتبقى خواطره. Ken palle an kimme yun na toxi mani xa noxon di. وهواجسه. A ro an lahinta hinu, an ga simmini kuben di. وأمانيه. A ro an ga kubenu ŋaniyana. Ma an ga kubenu simmina. كلها. A su ka ho manti. في محاب الرب. A ɲaana ho ɲa ri Alla ga lahini kebe ya سبحانه وتعالى. والتقرب إليه، a ro nan tinto katta Alla ya سبحانه وتعالى، وذكره والثناء عليه. A ro Allahu عز وجل fin konne, a ra tigande سبحانه وتعالى. A ti قال تعالى عن عدوه إبليس. Allahu عز وجل, a ra ke ko i xonnen xibaren noxon. Idan ke ra koy tuwawunti رحمهم الله, Alla ga ra koy nanti xonnen ŋa ya, a ra koy nanti Alla mani xa wa yi? Xanan xa wa ya. Boyini hoho xonnen ŋa yi mani xa wa yi? Xanan ŋa ya. Idan Alla xonnen ŋa ya, Allahu عز وجل xanan ŋa ya. Be ga na wara do seytaane killen ŋa, an ke ni Alla mani xa yi? An ke ni Alla xonne ɲa. O no kilun toxo de, be ga na wara do seytaane killen ŋa su, an da kille wutu du danŋa ni ke be ga Alla xonnaxun cabunan ŋa. Idan xorno kilun toxo. Alla xa xonne na minna yi? A ke na jahannaba yimme jano, بئس المصير. Yalla ga no tanga kella gar dingiran dambuya. Idan قال تعالى عن عدوه إبليس. I ti Alla ra xiri Iblisa yi, a billa ga mani xa? A toxon ni mani xa yi? A toxon ni Iblisa yi. I ga ti ni Hazazil ken be da toxo yi. A toxon ni Iblisa yi. Bire ke ba ga ra Alla kuta, Alla ra toxo ra mani xa yi? Alla ma xiri Iblis, a ra xiri seytaane. ولذلك laaxara koota ga ni xutuban kata Alla ti kan moxo, وقال إبليس وقال الشيطان، وقال الشيطان. Lanna seytaane ɲa ni ke be ga xenparandangi Alla kuteyen noxon di. Ho ho ga xenparandangi Alla kuteyen noxon di. Mani xa ni? Seytaane ɲa ni. Hazazil في بعض كتب الإسرائيليات. I ta toxon ni mani? Hazazil ay. I ta ra yaxaren xa, i ti lemmun do yaxarun xa wa yi. في كتب الإسرائيليات, i ti yaxaren ŋa Iblis ay, i ti lemmun xa wa ya. I kun na ke ya. Xa ke su ni hinu ay, Israiliyatu ɲa ni, o ma dalli kita noxon. A toxo في الأصل, kani Alla ra mani xa ko في أمره. A ti إلا إبليس أبى. Ken paxati a ma ɲa mani xa yi? Alla hay ho ɲa kono ken paxati, Alla ŋa ni ma ɲa. Kara toxo ra mani xa yi ken paxati, Iblis. Bire ke be hinu ŋa bono ke ta a ga lange. Na ɲa ho langanten ŋa, na ɲa ke be ga langanta su ya. Ke da Alla na mani xa ko na xibare noxon ni. Ala se kan wona ti, أعوذ بالله من ماذا؟ خلاص, Iblis a hedi ke da, seytaane ni ke da. An nan kilun toxo, an ga man kilun toxo su a ɲaana xa ya. An ta ɲaana Iblis ay de, xa ɲaana ko xa yi? A ɲaana seytaane. O no kilun toxo, seytaane ni masibo ɲa yi. Alla fare صلى الله عليه وسلم, a ton tangay muraya. Alla ro ɲamar xa nan ton tangay muraya. Ke da koy nanti, xonnen po xore ɲa yi. Sere maxa du tuxa maxa. Hadamaren mu yogonu xa ro tuxa ya maxa. سبحان الله. Yalla lagano alhalan ciro. إذن قال تعالى عن عدوه إبليس أنه قال: فبعزتك لأغوينهم أجمعين. Kaba kumpayere. Iblisa ro ke xonnaxu su, a kune ti ko xa yi? An na hadamaren mu yogo i na ti kun ni Alla xanan ɲa yi, i wa kune ti ko xa yi? Ti Alla tanan. Iblisa ni mani xa yi? Alla xonnen ɲa, xonnen ɲa ni, xonne ma dangani. ومع ذلك حلف بماذا؟ Iblisa ro nanti se o ba xo nan kude ti ho ho ya ga ma ɲa Alla سبحانه وتعالى. Alla faren ti صلى الله عليه وسلم. A ti, يا أيها الناس, xa kun hadamaren mu. لا تحلفوا بآبائكم. Xa maxa kune ti mani xa yi? Xa habanu ya. ولا بأمهاتكم. Xa maxa kune ti mani xa yi? Xa manu ya. O ku da me a ɲaŋe, a ɲa a toxo. A ɲa kamo. A ginni ma naxa. A ginni mpaba naxa. A ginni xaramoxo naxa. A ginni a toxo. A ɲa Alla do farse nen إلى آخره. Mana Alla faren ti mo ke a ti من كان حالفا فليحلف بالله أو ليصمت. Alla faren do tumandi a di. A tangara ne kune ti Alla na mani xa dabari. A tan nan kuru. Imma na kune ti Alla سبحانه وتعالى. Ma ke ŋa yi xa nan kuru. Ma a ti من حلف بغير الله فقد أشرك. Be ga na kune ti Alla tanan ŋa, an ke nda hillandi ɲa ka ho Alla. Tayib, a gindo Alla faren naxa, mani xa ni? Hilla kappe ɲa ni. Alla ra a gindo Alla ri farseni naxa. Alla farseni ni mani hilla kappe ɲa, maxa ra di. Alla faren ti ho ga kune ti ho tana yi. A ga ti Alla i tan ke ni mani xa yi? A ti hilla kappe ɲa. Awar, ina kuni Alla faren xonno ɲa yi. Kun Alla faren ɲa moto maxa kune ti ya. Kan moxo ga ɲaana Alla faren xonne ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. Idan, xoron kanu Alla. Alla faren ŋa no sigin noxo, o na mani xa? O na sigino ŋa, xoron ke ti Alla, tayib, ke be ga kune ti Alla faren, o na n tirindi. Hal an ga na Alla faren kunen toxono ŋa, an kune ti Alla, problème wa ken di ba? O na tirindi, sasa, very simple case. Nan sasa, o nti yimme nanti Alla faren kune ɲimme sire ɲa ni. Sasa Alla faren do Alla kandi xa xoren? Alla xoren. Te ba an ga na Alla faren kunen toxono, an ga kune ti Alla, awa ho torono ba? An nta ho torono. Tayib, o ra kita dalilu noxondi, nanti Alla faren to maxa kune ti hotane a ga ma ɲa Alla subhanahu wa ta'ala. Ken paxa da an ga na kune ti Alla faren, an da ho ɲa ma ma ho ɲa? An da ho ɲa. Alla faren pi nanti ho dambi ɲaana dangani. Alla faren da jariyan terinka. Aisha radiyallahu anha a kappa lemu. Lemunu ko ga jiri na bange a di ga sanga sangana. Minal ansar. Kita wa Alla faren jakkini sallallahu alaihi wasallam. Alla faren ga terinkana. A digama, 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 Alla faren muɲa ma hoko. Ama ga tini, "Wa fina nabiyyun ya'lamu ma fil ghadi." Alla faren ti, "Hasbuka," ta wasi. A ti sigere, sigere, sigere. A ti a ga jakkini, ma ti annabi ɲimme ŋa o noxondi. Ke annabi ɲimme me a ga tu fu be ga ri mani xa. Xumani, Alla ga ti, "Qul la ya'lamu man fi sam-," a toxo. A ti, "Walaw kuntu a'lamul ghayba lastakthartu minal khayri wa ma massaniya su." Alla faren ti sigi, sigi, sigere ta wasi. A ti, "Ya jariya, la taquli hakaza." A ti, "Ma ke digame ke. Wa quli ma kunti taqulin." An ga ɲi ke be konno, ken ko xa ma ken brandangi. Idan, hon su ta tele ko a ra ŋa ni. Alla faren da ŋa ni sallallahu alaihi wasallam. Tayib, sere ŋa na kune xa. A kune ti, a ti, a gindin paba naxa. A gindin ma naxa. A gindin xaranmoxo naxa. A gindin putte ɲa naxa ba? Lemmun naxa. Puttan kine ɲa ila akhiri. Tayib, a ra mani xa dabarini fil Islam? Be ga na ken dabari. An ko a nan tuubiya. Te ba tuubini kan moxo. Alla fare alayhi salatu wassalam. A ga ri Arabunu banŋe, a ri habandi kisma ɲi kuren ti maniya, Billat wal Uzza. I do me ke ɲa yi. Sere be nu tankarge sini, yahlifuna Billati wal Uzza. Keda ke ŋa gabi ɲenen kama kede wadu ke janga ga bakki maxa moxo be xay dumaya. Boni kunen nu hay, hadamaren men nan gaba ɲana. Tayib, Alla faren ti dangani sallallahu alaihi wasallam. A ti, "Man halafa billati wal Uzza, falyaqul madha? La ilaha illa Allah." An ga na kune nanti, a gindi mana, o ga na nci man, dan na ti mani xa? An na ti la ilaha illa Allah. Qala al ulama rahimahumullah. I ti Alla faren ga ra ken koni dangani, sallallahu alaihi wasallam. I ta nan ko i ga na kune billati wal Uzza, i ga ra du saga kata mani xa yi? Kata Lati wa Uzza qabla billa ga tubini. Alla faren ti xa ra tubi laga xa na kurumba xundi xadi. An xo an paga bogu silama xundi. Idan nan kune ti Alla tana ŋa masibo ɲani ma kune ti Alla tana ŋa. Kune ti Alla. Hadamaren mu ko Alla samina. Nan kune ti Alla. Ken na sere xa torono kan moxo. Sero sere men xawana me hutu ke ŋa. Kune ti Alla. Non ta kune ti Alla. Sere xawana me hutu ke ŋa. O kuna me hutu ho dambe. Ho dambe. Wa illa Alla n xorasu ya. Alla n darasu. Kune ti Alla ke ma masibo baga. Ama gajaŋe baga. Idan, xoron kune ti mani xa yi? Iblis hay, la'natullahi alayhi. A ro mani xa dabari? A kune ti Alla subhanahu. Qala fa bi izzatika. A ken xa, ay Alla digalle ma xundina. Intabihu. Kela mani xa koyi? Alla digalle ma xun xa so nan di daron ta xunya. Ha? Intabihu. O maxa simma nanti laxara kota. Alla ga na hoho digalle ma xu laxara kota. Bi mana mani xa ni? Daron ta xunya. Sere su ga di Alla wan digalle ma xunu laxara kota. A na hohontando Alla naxa subhanahu wa ta'ala. Xa su xallen be mani xa yi? Daroyen xallen ŋa. Alla ro Iblisa digama, daroyen xalle ɲani ba? Daroyen xalle he. Ay, a xawi ma ke wat. A ro ko xa digamun. A di sembe na Alla subhanahu wa ta'ala. Fa bi izzatika. A di Alla ŋa kure tan cembe ŋa. Ŋa kure tan tunkaxu ŋa. Ŋa kure na imana ko. La ughwiyannahum ajma'in. Ay ken ko na Alla daga. A ti min ga di suragani, suragani sankondi law. Da ho toxono. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Maganta kubenu ga ra bala, batiye laga na xalasa nanga tawhidi ngumu. Alla lante kumbana dan xawa kun toxono. Alla ti qala, fal haqqu, wal haqqa aqul. A ti ko be xarintirin, xarintirin ka. Alla ti mani xa? Qala fal haqqu. Hal Alla hata ya nan torogani fal haqqu wal haqqa aqul. Nan torogani yike ke ko tongu ɲani. Xa subhanallah, tuwanon ti Alla la hidiga mi ke xoto ɲino nangariya. A ti xari teringa i ga kebe kande ko mo, i ga kebe xa ko no xa tongu ɲani. Ma Alla ga torogani mani xa? I ta me mari fil Qur'an. Iblisa ga ri gongon katu, Alla xa di gongon katu xadi. Na koy. Qala fal haqqu wal haqqa aqul. A ra mani ko ken balle. A ti la amla anna jahannama. Mi ga ra jahannama haga tep. La amla anna jahannama minka. Bakka an ken Iblisa yi, an ken seytaane, wa mimman tabi'aka, ho ga wara dan bakken ajma'in. Kamani di gongon katu a ɲeme. I da ga ra ken ko Iblisa yi, i ti ma loxo. Man kanu. Hay, sabaqa al qalam. Ken na ɲi xalibe mani. Xalibe ŋurana daga sagini. Kamanden di sembe ko yayi. A ma kurete Alla sembe ɲayi. Alla ra sembe none ɲogo ko day. A ra tu nanti ko xa ni Alla subhanahu jalla fi ula. Kan laxara ko day mina di fala talumuni, xa maxa n blame de. Walumu man? Walumu anfusakum. Kan Alla ti fi ayatin ukhra. A ti inna ibadi. I ga komo ɲimme ga ni kube ya Iblis. I ga ra kubenu tanga. Laysa laka alayhim sultan. Alla nde ho ɲaana kun. Abadan. Hari an ga na bara, Alla ra misali ne ko fi dunya, an da sagu Umar ibn al-Khattab, hari malaika he. Iblisa mani, an da sagu ko xay. Umar ibn al-Khattab, hari malaika he, hari jinna yimme, an da sagay. Idan kira ko nanti Alla ko mun ga ɲi kama seytaane ga na sagu ko no xay. A ga nta sagu ko benu ya. An da kiɲeni ya, an da tintoni. Bone Allahu azza wa jalla ra kun mani xa, a ra kun tanga. Alla yimanda kun tanga ni korosi. Idan, xoron duru xoto ma kaw Iblisa mani xa, Iblisa jaman. A ri duru xoten dabari na de. A ke ni duru xoten dabari ya. Ala wa miya worondo ke. Ila lagano tanga masibonga. Fal mukhlisu bi mathabati man awa ila hisnin hasinin. A ti, ke be ga batiyen xalasindini Alla da. A noxo sere be ga teŋe katta di, ka dinka ɲa yi, ka tangante, ka dinka, tunka ɲugun ka takriban. I ga dinkono moxon be. A noxo be ga teŋe katta ke ɲa na la noxondi. La khawfa ala man tahassana bihi. A na yi ka be a tangante ɲa ni be ga na ra noxondi, an ta kanna nanti sere wari ni xenanga. Ma sere wari ni an Alla ga nonga ga n torono ila akhirihi. Wala day'ata ala man awa ilayhi. Yemme xa nta sankono, ke be xa ga te kata ken dingirandambe, ken kandange. Mana nta sankono. An ta la samene. Wala matma'a lil aduwi fi dunuwi minhu. Xonne xa nta sagono, nanti an ke laha kamanga ke be a ken kandambe di, tanga tintona kamanga, Alla nta ken dabari. Idan, be ga na tangay muri seytaane, a ɲaana mani xay, a ɲaana ke moxon dambay. Wa Alla ɲaagana jalla jalaluhu, yella Alla ga no ɲa yemmu ŋa kubenu ga tangay murini seytaane. A di asbabu sabe. Ken han, aywa. Bimathabati man awa, aywa. Be ga teŋe. Awa, be ga daga. Ey, mana bimathabati man dhahaba. Ey, an da famu? Bima'ana ko, bimathabati kamithli. Fahimta? Bimathabati ma'ana kamithli man awa man dhahaba ila hisla, ila baytin kabirin. Hara madrasa ke ganni xaji ke ɲa ra wan. Muhammadun dhahaba ila al masjidi. Ke moxo asre ɲaana siri. A wa n tuyindini mani xay. A wa n tuyindini arabun xanne ŋa. Shay'an fa shay'an. A di asbabu sabe. Sabu ɲerundi. Tajridu tawbati ila Allahi min adh-dhunub. Hadamaren men na du senondi bakka mani xay. Na du senondi bakka junubun ŋa. Xara ke wari. Ke babun akhar. Xara ke babu terinka bi akmali ma tastati'un. Seren ga be fi babi sihri wa sha'wada. I mungudi yimmenu ya. An na mugu, an ke ma hoho dabari baxinŋa, a ra wa ɲaana tonŋunŋa de. Bon, hadamaren ma ɲaana dutu. O nda n kutana. Xa o na Ibnul Qayyim terinka rahimahullah. Ay tajridu tawba. O na tawhidi la, o na tube la, o na mani xa. O na duraxundi. Bi mana o na xalasindi Alla dangani. Tajridi mana o mani xa ni? Takhlis at-tawba. Tawhid at-tawba. Na duraxundi ko xa dangani. Alla dangani jalla jalaluhu. Ila Allahi min adh-dhunub. An na tube ke daga. An na duraxundi kata Alla ya subhanahu wa ta'ala bakka junuben cumaxa lew. Allati sallatat alayhi a'da'uhu. Kebe xonnu nga ra nga katu kiyena nga ta sabunŋa. Kebe xonnu nga katu kiyena nga ta timani ta sabunŋa. Fa inna Allaha ta'ala yaqul. A ti, boyni Allahu azza wa jalla wa tini, "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Alla ti fofo nan binne ga taxu xay gelli masibonŋa. Alla ti gelli masibonŋa de, fa bima kasabat aydikum. A na gelli xa kittu nga ra kebe golli an. O ra gora nanti, i ga na ti kittu nga ra kebe golli. A ra wa ɲaana mani xa ni? Ta ɲanda golli. A ra wa ɲaana yaxe ɲan. Amani mani xay. A ra be na ke konna. Bi mana xa jate nga ra kebe golli an. An do ke ɲa yi. Laysa nanti an kitten bane ga ra kebe golli la. Hadamaren me an kitten la ho ɲaana. An ɲaxen na ho ɲa, an toro, an ta ila akhirihi. Xa boyni kitte ɲanga ba ho ɲaana. I xusa golle kere ga na dambe kata mani xay. Na dambe kata kitten. Xa la ya an nanti kitten ma an dabari. A ra wa ɲaana i man nene ɲaana ila akhirihi. Tayib. A ti a ra wa ɲaana. Cheikh Ibnul Qayyim lahimani kinnanga. Nan ta ɲaxanŋa masibo kebe ga taxanŋa, ma taxanŋa kundu. Korte kebe ga ranŋa, a ma taxanŋa kundu. Hoyo ga n cagati an pindi ke gari. Xa o kuna mani xa dabarini, o mani xa konno, o sumbana de. Ken na nanti kebe garin korte masar gilla ŋa na tu, ma hoho ɲaxay, kella way sahana ma ho ɲaxay. Xa yala humma an ma ho ɲa ba. Xa digamu kunta bana. An ma ho ɲa korte ndana ŋa ken ŋa no. Amma ho xa ɲa lew ken xawano ŋa. A ra wa ɲaana nda ho ɲa soro tarano ay. Alla ra ɲa ŋa xara di korte ndana ke. Intabihu. Haqqen ni ho anta xenne. Walidhalika, tuwano yondi di korten kana lippa. I dangana bogu du sera jimmulle minan nan taxan nan ci mambaxu konu xa hina. Wayni Alla ma yanqandan kamma illa gantan do ho ɲa yogonu yi. Wa rubbama, gol ɲaŋana yoga ha maxa n cangata haqqen ŋa ma kaway boyna ɲampunŋa sembe. Alla ra sere wara katta ŋa xa gan xa xokken xa kutunu. Hakada duniya. Idan simmi an na mani xa dabari. Maxa di, naam, korte ndana ke ma ho ɲa kinŋa, ke laway ɲaana. Xa an da ho ɲa yogo yi simme ken kamanŋa. Amma ho kita, simme Alla, an da mani xa ɲa Alla subhanahu jalla fi ula. An da ho ken dabariya. A mari katta ŋa kundu. O ku ho gabe, o simmeni mani xa yi, o simmeni gara kebe ɲaŋoya. Hadamarenmen gabe simmeni kunday. I gara kebe ɲaŋa. Xa yi mungunu yimmenu gara kebe xa ɲa. Anke ŋa ra kebe ya, daiman a mungunu ke ŋa. Xa i ga ra kebe ɲaŋa ŋa, amma da an na seli ŋa la, ke karra ho ɲa ŋa, 20 sini hale. Ke ŋa hari kalle nda mungu nday. Sahi, xa anke ŋa ro be ra ba 20 sini xa hale ndi. A munguro ke ŋa. Daiman o na ke a konno, a ga ra kebe ɲa ŋa ma mungu nda, te ba anke ŋa ra kebe ɲa xa. Ya rajul soro ɲa tamuna, ndalla ke konno xaranŋani. Hadamarenmun paxullante ɲa nanti xa kuru me kamma ke ma haqqe ɲa ma. An ga to gana kuru, ngani xa hananga, bire ke ban pakke ngane ngata, o ga sage gemme, o ga sangano, o ga soyini, nda an ta kin trindini, nga an ta trindini, amma ya ko ya ngata, kari ka ɲemeya. A ɲemeya ba? Ama ɲeme de. Ma ɲampa haqqe ke di, a ga ma ɲampa da ma ɲeme. Tayib, a kama an na to kebe ga sonno men diya. La Alla kota kota arangana mi wara sonno men xasana. Xaranta ko nan dangani. Ken condon xasi, an gere sema keni sange ɲayi. An ga to a ga ni kiten ŋutu katta Alla na mani xa ko, nanga ken tuwa. Idan a haqqu laga ni kiniya. Maxa sangati wandire munŋa, an na sima malle mun kisina. Maxa sangati wandi habanu ŋa, an na sima pabanu kisina. Maxa sangati wandi saxanu ŋa, an na sima caxanu kisina. Intabi. An na moxontuwa. Yaxare kebe ga maxa wandire me ɲa wala wandire me he. An moxonture maxa sangata de an xare mulina de. Imamu Shafi'i ti rahimahullah. A ta ŋa na jeni wandi kanga ti mani, a ta ŋa na jeni wandi kanga ti xalisi ŋa. An da xalisi ɲa bagar jene muso, an daga wandi kanda an jeni, an ta alhamdulillah, an buga an daga. A ti yogori nan jeni an ken kande, hari jeni muso an ta kinni. Alla ma xenxe de. Idan, xurna haqqun timmandiya. Ho kabi wa saxo kamma lenki, o ra haqqu ɲa dabari ga saxo kamma. O na taxu keta, moxo dabari, cakaro soni nga ndiga men, an na mugu. He, karro ken taxawa. Kun tana karro ken taxawa. An ga hinsutuwa. Alla ra ho dabari sere a ra ga nta xawa. Alla ma ho ɲa sere illa ga nta a ra n xawa. A ra ho dabari a ga saxa kamma. A mari balash. Idan xurna mani xa timmandi. Xurna haqqun timmandi. O na haqqu lago na mani xa, o na timmandi. Kani Alla, a to, Sheikh ŋa ti yere. A ti, وما أصابكم من مصيبة. A ti, ho ho ga taxu kay gelli masibo ŋa. فبما كسبت أيديكم. Xa kittun, xa jatun ŋa ra kebenu gollani. ومع ذلك Alla ti, ويعفو ماذا؟ ويعفو عن كثير. A ti, Alla yampana gabe a di ken xadi. Alla ga nora gana ti kesuyi. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك عليها من دابة. A ti Alla ga nora ga ti junubun cuya. Ho ho may toxini ɲe kamalen ka sukara. Xa Alla yampana ho gabe a di subhanahu jalla fi ula. Yalla Alla ga na yampo kama. فما سلط على العبد من يؤذيه إلا بذنب. فما سلط على العبد من يؤذيه إلا بذنب. A ti Allahu azza wa jalla, a ma ho taxu komen kamma, ma ma sere taxu komen kamma, ma ma ho taxu komen kamma a ga torono, a ga nta ri ta junubu ɲa yi. Masibo ma yanqa ɲen kamma illa ti mani xa yi, illa ti ku junubu na yi. Xeeri ma wurgi bakka ɲen kamma illa ti mani xa yi, illa ti junubunu ka yi. Kani Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda, a kiyen ŋa fil Madina. Kota Madina xuta sarle. A xortinten buga di yirame. A ti, يا أهل المدينة اسمعوا. A ri xiri. A su bogu. A ti xari teringa. A ti Madina ga na sarle xara, a ti, والله لأخرجن من المدينة. A ga na sarle xari bakka. Umar xa ni, radiyallahu anhu wa arda, a ga na bogu Madina, Madina ko na Alla ɲa ga na cagerini. I ti Umar da i tamba ke fil Madina, i ti bone ɲani maxa bogu. Bone watu xeeri be ga ra batenga. Kana ga bogu, tayo ga gari ni keda, lemna misun dalla taxuni ma Umar wari. Madina lemne su xani kata Umar ya. Bona telengonte ɲani, mani xani. Alla kannana ɲani, a na hincuroni dingara ɲayi. لا يخاف في الله لومة لائم. An ga na birene Umar ken ke, nan pa kusu tangante ɲani. Bire ke be lemnu nga hama walla, i ra mugu sarno nga nanti Umar warini. A wa gilli mina Sham, hayrini fil Madina. Lemnun ti habo nda, i ti xando samana kata Umar ya. Lemna misu su bogu, ho be ga bito hilli terende bake daga ke mundi kille i dari. I ra yori keta. A di xirsu na ga ma tindo lenki lemnun kotanu ɲayi. Keta lemna misu ɲani ri tere, tere migaro, bito hilli terende. I tampi ro fil Madina. I ga tampi, ken palle Umar ti danga na di xumma na di xarlanta di. Xantuma. Ken, ken ŋe Umar xay. A ke mo alxamisan kota ɲa yi. Ɲaxali tuma. Ken balle xadi a bita hila i tuma ri tilemunu kutan be ari. A ti na juman xa ka hay. Alxamisan do juman bagari ke mo xay. Silamaxu noxo do nta xarana noxon. Ko an da ri ti Khalifatu Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Telenŋun taxu ɲeme Umara maxa. Idan, hadamaren men xawana mani xa, an nan kanu Alla ya. An na tu nanti ku junubun ni masibo ɲa, maxa nexu hoy abadan min azunub. O ku xa nexe junubun ŋa, Alla fandi, iyyakum wa muhaqqirati zunub. Alla faren ti da xa gongu, xa maxa nexu mani xa yi. Ku junubu tugunni benu xa ga nexiya, ke tar banay. Sere waro, ma yoga sere waro jahannaba ti ke ya. Junubu su ga duna ke noxon di, hadamaren me lawro jahannaba ta ya. Madama junube ɲaga. Golli sire su ga di hadamaren me lawro na ti aljanna, madama mani xa, golli sire ɲaga. Alla ti, wa tahsabunahu hayyinan. A ti xa na raga nan tane ɲan, a bucine ɲan. Alla ti, wa huwa inda Allahi azim. Xa ku ɲanti di ke ni ho bucine ɲa yi. Alla nta ho ɲaana sere ti ke, ke xa ni mani xa yi. O ndangay. A wa tan, an nan ki ya Alla. Yalla Alla ga no alhaala no ciro. Idan, xorna mani xa dabari. Xoron tubi kata Alla subhanahu wa ta'ala. O na tu nanti ho ho mo kita illa ti mani xa, illa to junubun kay. An ga walla xota ke be ga ɲi kamma, o junubun kay. An ga walla sasa hinun xotono tella tang, price nun kappe a tang, duna ke ke xotono tella manda sabu. O junubun kay. O junubun ku anta ho ho dambe ga da mani xa. Ayan kana, lenki yuga xun xote ɲande. Bo dépasse nga hiya. Kono an dépasse mbagandini. Yugo ɲa dépasse mbagandini. Ganni nga hadamaren me lawi birene ho gabe di. A na dépasse bagandin tanga, feren tanga, nafaxan tanga. Xa lenki biren su nafaxa ɲa yi. Yugun tampi. Xa manda sa bon yugun makanu Alla. O ga na saxanu ku contrôle, o na halalen bana gagana. O nta me jambana. Billahi jonkonu ku yanqana. Hari hadamaren mu ga na barama, Alla ga ra honu xi ga ra jonkonu ku yanqandi. Xa bire ke bonta hohoy na me jamba, na me xibaru bonondi, na garen ko, ila akhiri, Alla ti khalas. I da xa to xay menu maxa. Xara me yiga moxo be ga li xaranŋani. Idan, pour on cage, pour hinu kun cage, mani xane, in jiro, mon cage halle. Kan Abdullah ibn Mas'ud ni ka kono. A ti ya hada. Hoho ganta kanna Alla saxanu ku noxo na tan na mugu saxanu ku dan na moxo toro. Boy na ŋa na ro o noxondi tan. An pay xota ɲa sabu nay bogo noxondi. Lenki o ga na saxanu ko hay. Yalla Alla ga no alhalan ciro. Yalla Alla ga no suturi no kisi. فما سلط على العبد من يؤذيه إلا بذنب. A ga nta junubu ɲa yi. يعلمه أو لا يعلمه. Ibn al-Qayyim di, an bana ŋa junubu ke tuba, manta tuba, an na dan xaraw nanti, a ya nda sabu ke ga taxa ŋa. وما لا يعلمه العبد من ذنوبه أضعاف ما يعلمه، أضعاف ما يعلمه منها. A di ko min ga nta kebe ti junubunu noxondi. Ma a ga kebe ti junubunu noxondi. Ken ni fo buccinna yi haqqin da ga nta kebe ti junubunu noxondi. Mana an ke ŋa an pakle ŋa kebe ragana. Nanti, nda ke Alla kutero, ke Alla kutero bari. A ti ken ni fo buccinna yi gelli mani xa, gellan junubunu noxondi. وما ينساه مما علمه وما ينساه مما علمه وعمله أضعاف ما يذكره. A ti an ga simmene kubenu xa yi, i noxondi gellan ga ra kubenu dabari, a ra ŋa kubenu tu. A ti, وما ينساه مما علمه وعمله أضعاف ما يذكره. A ti a ga simmene kebe xa yi, gelli fonu nda ga kebe ti junubunu ku noxondi. A ra ga ra kebe ɲa junubunu ku noxondi. A ti ken xa ni fo lamana yi gelli junubunu ku xa noxondi. Idan, an ke ŋa simmene kebe, a ra ŋa kebe ta ro ke ɲaani. Ho gabe a no ŋa an ke ŋa nta ken tu. وفي الدعاء المشهور. A ti duwa ŋen noxondi kebe, a sanqinte ŋa ni, a bangante ŋa ni. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم. Alla fare ke, a ɲi ke duwa ŋe ko na siri, nanti Alla ŋa ɲaagana, an nin tanga, an nin kisi, na hillandi ka hankin Alla a na i ŋa tuwa. وأستغفرك لما لا أعلم. Ŋa gafari ke si murini xa fondi ŋa nta kebe tu, geli junubu ke noxon. Idan, an ga kebe tuba, a ra ŋa nta kebe tuba, an na mani xa dabari. An na gafari ke si muri ke su noxondi. فما يحتاج العبد إلى الاستغفار منه مما لا يعلمه أضعاف أضعاف ما يعلمه. A ta hatajinte ŋa kebe gafari ke si muri en noxondi gelli fondi a ga kebe tu. A ti ken ni fo lamani ay gelli finu nda a ga nta kebe tu. فما سلط عليه مؤذ إلا بذنب. Alla ma fofo taxan kamma. Ama toro yimme raga na saxan kamma. Mama yemmen caxan kamma, a ga n torono, a ga n tampinin, a ga nta ti mani xa yi, a ga nta ti junube ke yi. وليس في الوجود شر إلا الذنوب وموجباتها. Hoho nta duna ke noxondi gelli bone ŋa, a ga ma ɲa mani xa yi. A ga ma ɲa junubunu ku yi. A ro hube ga junubunu ku ragana, a ro hube ga junubun cabunu. Junubu, a ro junubu ŋa kebe sabunu. A ya ni junubu, mujibatu ni mani. A ya ni junubu ŋa kebe sabunu. Hadamarenmen ŋa. فإذا عوفي, a ti Alla ga na hadamarenme laga nan tanga, من الذنوب, bakka junubunu ku maxa, عوفي من موجباتها. Alla ga nan tanga bakka junubunu ku maxa, a nan tanga na bakka mani xa baga? Junubunu ku problème nu ku xa, a nan tanga na bakka kun xa ya. Alla ga nan tanga bakka junubunu ŋa tan, junubunu ku problème nu ku su, a nan tanga na bakka ya boy nan da saxan kamma. فليس للعبد إذا بغي عليه وأوذي وتسلط عليه خصومه أو وتسلط عليه خصومه شيء أنفع له من التوبة النصوح من الذنوب. A di fontanun ŋa. Bire ke be kome, hi ga na taxa kamma, i ga ra toɲa, mi ga baxayi, mi ga ra tampindi, إلى آخره. Bire ke be here ga nta maxa, a na du sa kata Alla ya subhanahu wa ta'ala, a di fontanun ŋa hu be ga n pasu ken ŋa. Bi maana, haqqan su an ga na ro hin noxondi, an na tuubi kata Alla ya subhanahu wa ta'ala, an na dura sa kata Alla ya subhanahu wa ta'ala tuuben ŋa, ke be a senni ŋa na xalasinten ŋa ni, ken ɲa n pasan na ŋa na fofo ndambinne, التي كانت سببا لتسلط عدوه عليه, ke be ga ɲa sabun ŋa, xonnun ga ra killen kita katta ŋa. Alla faren xa alayhi salatu wassalam, Alla faren da ke birandi siri. Boyna Alla fare, a ɲi tuubina, a ɲi xafar gesi muriyen xa ho gabe ɲa raban. Ibnu Umar ti radiyallahu anhu wa arda. A tora konti do Alla faren batten. O ro konti do mani xa? Alla, yarhamkallah. A tora konti do Alla faren batten ŋa alayhi salatu wassalam. Taxura baane ndi, Alla faren do xafar gesi muriyen ŋa me. A da me, رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. Ibn Umar ti wallahi da i ri ga ra batten ŋa. A tara kamiya ko taxura batte, taxura mani? Taxura baane ndi. Kan Alla faren ti, يا أيها الناس, a ti, استغفروا الله وتوبوا إليه، فإني أستغفره وأتوب إليه في اليوم أكثر من 100 مرة. Alla, a ro xiri kata mani xay, nan don tuubi kata Alla. Idan, kanjinu xay, tuwano ndigam. I ti mani sigi Alla faren ŋa tuubini kata Alla. Har Alla faren ŋa junubu ɲa ra bari, baga tuubini kata Alla. Ken xari, أكثر من 70 مرة li, 100 مرة xari. Tayibi ti Alla faren ŋa tuubini kata Alla, ke astaghfirullah gabe su a ga da barni. Bono ku kilu ŋa ray, yogo le Saudiya. Cross ya ɲa maxa. Umra gumo ɲani. Kita bane kita me astaghfirullah, astaghfirullah. Kita bane ko sahay. A di go, a di na. A ta na mare, a da mare. Ngara ti, taramande wararo ke astaghfirullah gabe game. A ti no imo da bari, ta sere ɲanda. Ah, ok, basu da. Ko a ke kamanda mare ga simma. Sere ŋa ti astaghfirullah, sara mare ga da bari. A ra ho a da bari. Ma a ra ho buri a da bari. Ke a ra ga ti mare ga. A ga ti astaghfirullah. Te bi ta Alla fare alayhi salatu wassalam. Hala ga ke astaghfirullah gaybe ko no kundu. Mane ga la ro ho a da bari ba. Ama ho da bari. Subhanallah. Alla fare mane ga da bari. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله. A ti Alla fare ho da bari. Ya Hafiz a ta ra ho da bari. Alla mane ga da bari. A ti Alla fare ŋa yiqen ko kebe da bari. A ro yige ke ba ga da bari. A ro minni ke ba ga da barni. A ro yaxu ke ba ga da barni. A ro duna don xibaru ke ba da barni. A ta haga nimisi kuɲa dangana, a gan kata dangani. A ri suɲa mani ga noxondi. Alla mbatten. O ga ke bira gana mani xay. Hiju ndo umra. Bono kullen gangana sere ɲi yigena ken nangani ke hay mani xa. I ke ke aljanna nkille ɲi ma yige maxa. An ga na ɲi xenxene kazalik. A ti Alla faren ŋa ra ko hadamaren pinu ben da baraga nimisi kuɲa di. Kan na Alla faren patini, a ti Ibnu Hajar ti, a ti an tini ma Alla faren patini, Alla dangani. E Alla, ngan kadu sembe kitana nan kisi kuya, ɲi kisi na suro mani ga noxondi, batiyen noxondi. O ko hay taxuru ke ɲa hadamaren ŋa ro be ko ga daro. Wallahi Alla sameni yogonu ya. Tampille sini har sangara to korna be a taxun no ɲa. Bati hu ha Makka ya batiyen maxa. Hadamaren men na giri kotandi. Tampille leri. Te leru tambiro mani me. A na su ɲana mani xa. Alla kuteye lahawu wa lagu. Anta hoso be sudi. Anta ra walla masibo yo. An da raga grand place ŋa leru nu mani me. Anta hoho konno illa mada. Illa gari. Illa hanke. Wallahi mun gunanti Alla nan tirindi ke su ya lagara kota. Subhanallah al-azim. Alla faren ti a di soro ma taxu dingiray. Mi ga gilli taxu dingiray. Ga taxu no kusu i ma a ti mi ga gilli. I ma mani ga ko a ti i ma Alla mpin konne ko. I ma bate dabari. Alla faren ti a ta ganta i taxe ke ɲa ko an ti hay taxunu mani xay. Mani hure. Hure soyre a ti hari hure ya taxunu ke ɲa. A ti a ma xenpe ke ŋa de. A ti honti torno laxara kote i ga nimisa noxon nan xoro ken xayay. An ke na taxu, an ke ndi ho honta me. Alla faren bay nimisini ga, i ga ra haqqati mero i ga, i ga noxondi, i ga maro mani xa. I ga maro batiyen noxondi. A nimisini ga ra haqqati mero ken xondi, i ga maro batiyen di. I ga ra kebe ɲa minne ŋa, i ga maro batiyen di. I ga ra kebe ɲa ila, Alla faren baga nimisi kuɲandi. A ra astaghfirullah, Alla ga ra nan na gabondi. Kan Alla fare alayhi salatu wassalam. A ro ɲamara to na astaghfirullah, Alla ga na gabondi moxo siri. Astaghfirullah nxa, mana tube kata Alla, na dura sa kata Alla ya subhanahu wa ta'ala. Ayna astaghfirullah. Aho, a si, a to, kebe gari fi sunna gabe ɲan. Kebe gari mada? Fi sunna gabe ɲan. Awa gelli kun noxondi, astaghfirullah, a to, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Alla faren ɲi ken konna. Bal Aisha radiyallahu anha, a ti Alla faren pi lagare be a ga dumi a kama min siyagil istighfar. Ani man xay? Rabbi ghfirli wa tub alayya. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Aisha ti kana ho lagare be Alla faren ga duma kamma. A ti hara gi baren kamma na ken konna. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Rabbi ghfirli wa tub alayya. Xa Alla faren do xaranŋundi fi sunna. Nanti sayyidul istighfar ni kandi xay? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Xara ke yandi. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi, wa abu'u bi dhanbi ŋa ni, wa abu'u laka bi dhanbi ŋa no. Ko xay tini wa abu'u laka bi dhanbi. Faghfir li fa innahu, a ka ma ɲaxe ŋi ɲaxe ŋa yi. Fa innahu la yaghfiru dhunuba. Wallahi ni'mal hal. Ke kunu ke yani sayyidul istighfar. Honta no ŋa ga n pasu ke siga min sigil istighfar. Aya n pasa su ya. Ho ho ga koni min siyagil istighfar. Kandi ga n pasa su ya. Ke an pasa su ya na su ho kalla wundin. Abubakar ti ya Rasulallah. Abubakar radiyallahu anhu arda. A ti ya Rasulallah. A ti allimni du'aan. La hannin xarawni man xa du'a ŋa ɲa yi. Ad'u bihi fi salati. Ŋa ke be konno mani xa. Dingira be ga n kalla wunta so ke ŋa ni sallen ŋa. Alla faren ti ya Aba Bakar, a ti nam. A ti qul. A na ti mani, اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. A ti dume ke kama ya Aba Bakrin. A ti Alla wa n junubun cu konkono ba kan jaatini mani xa. Lew ho honda to xa noxon. Alla faren ti, a ri sere be na ti, أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. A ti Alla wa n junubunu ŋa farni, وإن كان فر من الزحف. Hari a ga na islamin do kahirinu yan ci, an ga mani xa dabari. An ga wuru. Junubu xoore ɲa ni. Xa Alla wa n junubunu mani. Alla wa n junubunu ŋa farni. Alla faren ɲa a ga na wullu hancalen dabari. A na taxi dingira ti. A na ti, اللهم اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. A na ga me ko. Idan kusuni mani xa yi. Kun sire ɲa ni. Xoron dumi kamma. An ga ra nde ke su da ŋa ni. An na mani xa ko. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Boyen ayan ti mani. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه. استغفروا ربكم ثم توبوا إليه، إلى آخره. Idan an ga ma karu ke su konno. Astaghfirullah, astaghfirullah, an na ke laga na mani xa, an na gabondi. Idan istighfaru ni hoy, xoru na gabondi. Tuwanun ti rahimahumullah. I to ga na istighfaru laga no ga konno. Hal on xa wa na jongi hoy ba? He, ken ko danda yuga kade. Ndugu nan cimme ken, he, Alla ken di yampi maxa, astaghfirullah. He, ken ko da kande yuga maxa nce, Alla yampi maxa, astaghfirullah. I to n xa wa na ke ɲa dabari ba? Yono ti tigella ŋa na karu simmene ken dabari. Xa i ti maxa ɲa komo mani xa, komo la samanten ŋa. Hal an ke la wa simmena junubunun cu ya ba? I ti mungu do ken ŋa. An ga nde ti Alla, n paya xafari ge su murni katta an ga ni junubu lagandi xafari. N ga kebe tu, a ro n ga nta kebe, a ro n ga nta kebe tu. N ga simmene kebe, a ro n ga nta simmene kebe. An na istighfaru ndabar tan. An gen na ɲa ŋa istighfaru ɲa dabarni, an na istighfaru ndabar. Ken palle, Alla fare alayhi salatu wassalam. A ri sahabarun dangani. A ti xa ga na salli. Xa ga ra xa duwa ŋunda bari xa duta. Xa na texeti mani xa yi. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. A di xa na soxo ti ke yi. A ti Alla wa xa junubunu su xafarni. Idan istighfar ni mana hu mana xoore ɲa yi. Hadamaren me ga na lajami, a na istighfar lajami. An ga ro hoho di Alla wa ne wondi nan dangani. Hoho ga ra n pammi Alla wa bakkan kam. An ga na mani xa lajami. An ga na istighfar ga na lajami. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kane bire kebe o ga sallin tan duguta. Bire kebe salle ɲan kallangun ta batiyen cuyi. O ra salle ke dabarni a dabari. Alla watu nanti komen lante salle dabarni salle kebe mani xa. A xoten na xa seganta noxon. A to na mani xa to kay. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kana Alla ga ra tulangani hijun xaru ŋa ta. A ti, فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله آباءكم أو أشد ذكرا. Alla ro ɲamar nan to na dabari kum pakati. O ga na bate su dabari. Alla ro ɲamar nan ta hal o na mani xa dabari. O na istighfaru, o na istighfar laga o na to kay. Boyna na bate ke tangana ndanganiya, a na korosa ndangani, a na siron. Idan, xorna tube nga bondi. O ga na tube nga bondi. Alla wo tangana baka korten do, yaxa buren do, hasin do, hoho ndambinne. Ila lagono alhalan ciro. A di asababu thamin. Sabu segundi. Ke ganu hay bannanun xalle ɲalli ke. Kellingi bannanun nangan siri. A di as-sadaqatu wal ihsan. Ani sadaqa mani? Sadaqa mbaki. Ke ga lingi bannanu kuda, na sadaxa mbagandi. Ho sire ɲani, xara gabondi. As-sadaqatu wal ihsan ma amkanahu. A ta an na sadaxa mbagandi, an na fi siron taxun xa ɲa, an ga lawe haqqe be dangani. Haqqe yani, a yugu darinte he. Fa inna li dhalika ta'thiran ajiban fi daf'i al-bala'i wa daf'i al-ayni wa sharri al-hasidi. Ibn al-Qayyim ti rahimahullah, a ti na ɲi sadaxa mbagandini, na ɲi hi siren dabarini, a ti batti xoriyana ken dangani mani xa, albalawun xatandendi. A ro yaxen xatandendi, a ro hasidaxun toran xa xatandendi. Idan sadaxa mbaganden sire ɲani, xoronturu xoto na gabondi, xa maxa ɲa mi gana tan na bagandiya. O ku xalle, mi gana tan na bagandiya, xara xa kilun toxo. Ho xulle, xa n ga ba ho xulle mbagandi sadaxa ŋa, xa xa nta ho xulle xa ɲana. Yiran xulle sadaxa, sabun xulle sadaxa, mani a toxo, senjeli xulle sadaxa, selin xulle sadaxa, a toxo, senkete xulle sadaxa, xati xay xulle, goro xulle, sabun xulle, xa xa nta ho xulle dabar. Xara ko ho xullu wara, ma fi sunna, ho ho mari fi sunna nti ho xulle, a su gare. Alla fare ga ro be ko ho xullen di, a ti mani, a ti xadru kun posire, ma xarundi ndi fon posire ni mani xay, ho xulle ɲani. Alla fare nda ke a ko sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Kani. Xa nanti ko nanti ho dura mano sadaxa ŋa ho xulle la, sadaxa an na hayniya. Kebe ga, kebe sire ŋani haramare mukura ŋa nan xoda suyi. Ayni kebe mani, kebe ga n pasa suyi. Masala alli dingiray. An na ɲi haju na mani xa yiramu ɲayi. E sadaxa ɲiramen cire ɲani ken dingiray. Ma yiramen cara xa n cire ɲani ken dingiray. Boni, i haju na mani xa. I haju na yiramen ɲayi. Alli dingiray. Kun haju na sukuru ɲayi. Sukurun kiniya ila akhiri. Alli dingiray haju na maro ɲa, maron kiniya. Tiye, tiyen kiniya. Xa an na xusa ɲa kira ko banan ko xa ho be da banan. Xusa gidingol ɲaŋanu ko. Hori jo kenga lingi da moxo mi hilla kapanan xoro. I ga na gumba be jaga i na horen joxa noxondi. Mi ga na gumba be daga ta, moji na daga i na hori, i wa ho hori joxa turi. Mushrik xoru. Hori joxen me kahira xunta ɲin kam. I na horen ken joxa tan. Banna xoru ke i men hori joxen lengene. Juma su i na selinge yo kari. Juma su i na sugo yo kari. Ya akhi ittaqillah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi man rabbil alamin. Maxa xursindi illa man, illa lillah. Maxa xursindi. Ho ho ga xursindi. Ho tara dangani ken ga iti Alla, an na dan xaw nan tan ken ni hilla kapana ɲa. O ma xursindi. Xoron kanu Alla. O ra ko nanti ke xursindi ga be me xorona wara. An ga la yogona sasa Alla tiye ɲa baga sadaxa ma ke ɲa hiba. Daga tiyen ko banna sadaxi. Xa ma ngana tammi se ɲa kani. Hona maxa, a ga n gaba honi maxa hinu ku noxondi. Amma ri banna xonu ku honne tan i na na yogo xanxa. Modini ku xanta ti yigene. Amma ri modi su dinka xulin bakka. Bane ma banan ku ti ku haygana. Ba xawsi mega konno, yella laga nda kanda. A ti gandi nge xumante ɲani. A ti xa i ga toxo ti ncara nu kita ta mari xulin bogu. Ay me diga be. A ti gandi nge xumante ɲani. A ti xa i ga toxo ti ncara nu kita tan. A ti xulin bogu. Xorna ku wara, subhanallah. Xorona ho ho dambine ya ti koy, ti Alla ya subhanahu wa ta'ala. An ga lo kebe da bana dabari, maxa jongi ti ho hoy. Maxa jongi nanti modanti na bagandi, ke kota hulani ande, a ɲa kunda sugare. Sadaxa mbaganta lillahi azza wa jal. I na sadaxa ŋutu xadi Afrique. I na raga ro killi mani, killi pato ɲani, killu naxati gana meɲi no xubande, killu sikki gana meɲi, yitte be gana ɲengadi, yitte be hay kala, Alla ɲagadi yimme. Xara jongi. Ke ɲi te Alla ɲagadi yimme. I na daga sadaxa nun lo yitte yogo ma kara, i na pere honu la, i na pere wa yitte ke yimme na xaro, a na xaro, a na kara. La xaro ko te na kiti. Ke su Afrique cimme moxo bire na Alla ta. Yogo na selenge ŋutu, a na ga ma noxo yogo ta, a na hitta, a na wara. A ni halle ku yay. ايش الفائدة من هذا؟ Xoron kanu Alla. Xorona hinu laga o na ɲa, o na ɲa moxondi Alla faringa ro ɲamare moxo be. Sadaxa n cire ɲani. Mana xore ɲane. Xo maxa jongi sere. Maxa taxu ma sere ɲa gana tan na ho bagandi. Modi yogo na dangi debe yogo yi. Ha, xara ke sadaxa bagandi, i na bagandi. Kun seytan killu. Modi tino mane. Xa tangiro yimbendi. A ken billa gar no ɲiminne. He, anke hula yugo keriya de, da hula yugo yugo dangere. Modi, a tora ke, hula yugo ke billa gar ni ko ɲaxa gundanga. Debe be si kane ke hula yugo masare. Debe be wa birene ke hula yugo masare. Ke hula yugo dullinte ɲa la, la i hoyi ya ti xara, xara sadaxa mbagandi. I na ken xa ko, ken ki birenu i na ken xa, subhanallah. Yalla gana haqilu kutanga. Na sanga to haqilu ngata. Be gana dangi xa ko mbola garan ko ngati modi nda hoyo ga war sadaxa mbagandi. Ko mane xa wa bagandi. Xaw gana kira xa kawandini nanti xara horo misire ke sini xara dabar. Walidhalika, xa ga ma ɲa ti Alla, xa na ɲa ti mani xay? Man na du xayandi Alla dangani ya. An ga na xayi Alla ma Alla garantanga. Man na du xayi Alla, yalla lagano alhalan ciro. Idan a tona sadaxa laga o na mani, o na sadaxa ngabe mbagandi. فما يكاد العين والحسد والأذى يتسلط على محسن متصدق. Ibn al-Qayyim rahimahullah, a di ho ga sadaxa mbagandini ti moxo ŋa. A ga bagandini moxondi Alla gara ɲamare moxo kebe. A ga bagandini ti Alla subhanahu wa ta'ala. A ti yaxe, a loxa yaxe nga lawe ken toro. A loxa xa, hasidaxu nga lawe ken torono. A loxa xa, ho ga torondina ke nga lawe ken toro. Madama a ga bagandi ti mani xay, ti Allah subhanahu wa ta'ala. A ti, وإن أصابه شيء من ذلك كان معاملا فيه باللطف والمعونة والتأييد. A ti gilli a ga na ho yimme ga na kita ken noxon di. Masal, Allah kitay, a wa sadaxa pengandini. Allah kitay masibo n xusa taxay. A tan na ɲi na masibo ke ɲaana masibo ne ɲa, a nta ɲaana masibo xoore. Boyini mani xani, Allah na sadaxa ke ɲaana sabu ɲayi, a ro tanga do, a ga tangana tay. وكانت له فيه العافية الحميدة. وكانت له فيه العاقبة الحميدة. A ti ken xa kamma xadi, a kamma na lagaru siru ɲa kitana noxon di. والصدقة والإحسان من شكر النعمة. A ti sadaxa ndo fi sirontaxu ɲaŋe. A ti ken ni gelli neman tigande ɲa ni. والشكر حارس النعمة. A ti neman xa tigande, ke ɲa nema lagana a ga tangana. من كل ما يكون سببا لزوالها, bakka fofo ndambinneyi. Ken ga ɲaana sabu ya katta nema ke mani, nema ke xatanden ŋa, a ra sankonden ŋa. Walla ɲagana jalla jalaluhu, illa lagano alhalanun tanga. Illa lagano sadaxanun ɲa Allah dangani subhanahu wa ta'ala. Allah nto sadaxanun ɲa shaytane sadaxan ŋa. Allah nto sadaxanun ɲa sadaxa ke be ga Allah dinan coxini. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.